Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy 5. tydzień roku od 29 stycznia do 4 gromicznika. No i przedstawiam najważniejsze, najciekawsze wydarzenia historyczne w naszym kalendarium. No i żeby nie przedłużać, 29 stycznia to dwie daty z 20 stulecia. Pierwsze to 1920 rok, mamy polskie wojsko, wtedy młodra armia generała Hallera weszła do Czerska, Gdańskiego Starogardu, a też do Tuchwela. Zys na końcu II światowej wojny, pod koniec II światowej wojny w 1945 roku, 29 stycznia, zaczęły sobie siłę przełamanie pomorskiego wału. 31 stycznia mamy wydarzenie z 18 stulecia, w 1773 roku z ziemiów zajętych przez Presaków w pierwszym rozbiorze Rzeczpospolitej powstała prowincja Zapadnej Presy. W 1920 roku mamy kontynuację tego, co było 29 stycznia, wtedy wojsko Hallera weszło do Chłenic. 1 gromicznika w 1410 roku król Polski i Litwy podpisał w Torniu mir z Krzyżykama. To jest tak pozwany pierwszy toruński mir. Polska wtedy nie zdobyła Gdańskiego Pomorza i dalej w tych musiała sobie odpływać powrót Pomorza do Polski. 2 gromicznika w 1491 roku pomorski książę z dynastii Griffithów Bogusław X Wilgi ożenił się z polską królewionką Anną Jagiellonką. 3 gromicznika 1920 roku w Torniu ukazał się pierwszy numer Głosu Robotnika. I to był prasowy organ Narodnego Stronnictwa Robotników na Pomorści, a do 1926 roku był to nieoficjalny czynnik pomorskiego wojewody. No i średni dzień z tego tygodnia, 4 gromicznika. W 1339 roku w Warszawie zaczął się proces, jakiego stronama była Polska i Krzyżacy, no i szło o to, do kogo ma słychać po rynkowi Pomorza. A w 1454 roku, 4 gromicznika, Gdańszczanowie zbuntowali się procem Wieldzimu Mistrzowi Krzyżyków, no i to był zaczątek wielkiego powstania, jakie skończyło się inkorporacją plus do korony Polskiego Królestwa i wojną 13-letnią. To tyle na ten tydzień, do ucieczki w następnym raz.